Rhiannon Molyneux dwi. Um, dwi o Sir Fôn yn wreiddiol, ond uh, dwi rwan yn byw yn Bala. Um, dwi'n gweithio fel cydlynydd anghenion arbennig mewn ysgol uwchradd, felly dwi'n byw yn Gwynedd ond yn gweithio yn Powys ar y funud. Dwi'n licio byw mewn gymuned Cymraeg a mae lot o bobl yn, yn um, siarad Cymraeg yna a mae lot o siopau bach neis. Um, uh, so dwi'n gallu prynu presantau neis i pethau unigryw i bobl a ffrindiau. A mynd ar y traeth, um, adra yn Sir Fôn, um, mynd ar cwn am dro. Um, dwi hefyd yn uh, mwynhau beirniadu dawnsio ar gyfer yr Eisteddfod. Um, pan o'n i'n fengach, o'n i'n dawnsio dipyn efo um, rei ysgol, ysgol ddawns o Ynys Môn. Um, a dwi rwan yn beirniadu cwpl o um, weithiau yn ystod y flwyddyn ar gyfer Eisteddfod yr Urdd. Dwi'n mwynhau dysgu um, oherwydd dwi'n cael lot o bleser gweld y plant yn datblygu sgiliau mathemateg a sgiliau bob dydd. Um, dwi hefyd yn gweld nhw yn llwyddo ar ôl gadael ysgol pan maen nhw'n dod nôl i fewn i, i ddeud o dwi'n neud hyn rwan neu pan dwi'n gweld nhw allan yn siopa. Dwi'n gwybod bod fi eisiau bod yn gweithio efo plant erioed um, ar ôl wneud um, gradd mewn seicoleg, um, edrych i fewn i seicoleg plant, o'n i'n gwybod bod gweithio efo disgyblion efo anghenion oedd y gôl 'lly. A hefyd mae mam yn y byd addysg a o'n i'n gweld y swydd a faint o bleser oedd hi'n cael o'r swydd felly dyna pam. Dwi'n cofio um, mynd efo mam a dad pan oedden nhw'n mynd i bleidleisio pan o'n i'n fengach a oedden ni'n ista'n car a oedd mam a dad o hyd yn deutha ni wedyn cofiwch bleidleisio mae mor bwysig um, oherwydd allwch chi ddim deud dim byd am beth sy'n digwydd. Mae pleidleisio'n bwysig i fi oherwydd dwi'n teimlo um, fysai'n um, ddrwg arna i sy'n ni ddim, oherwydd um, sy'n ni alla'r cyntaf i gwyno os oes yna rhywbeth ddim yn mynd y ffordd iawn o, o ran um, be dwi isio o ran addysg. A hefyd, um, mae'n bwysig bod ni'n pleidleisio ar gyfer um, y disgyblion a'r plant da ni'n gyfrifol am um, a dyfodol nhw.